Thèse 229e. Il subsiste dans les époques tardives, fiers à juste titre de leur humanité, tant de craintes superstitieuses de la bête sauvage et cruelle, dont ces époques plus humaines s'enorgueillissent d'avoir triomphé, qu'on semble s'être donné le mot depuis des siècles pour ne jamais parler de certaines vérités pourtant évidentes, parce qu'elles ont l'air de vouloir rappeler à la vie cette bête féroce, enfin abattue. Je prends peut-être un risque en lâchant une vérité de cette sorte, que d'autres la capturent à nouveau et l'abreuvent du lait de la pitié, jusqu'à ce qu'elle s'apaise et se recouche, oubliée. Nous devons réviser nos jugements sur la cruauté et ouvrir les yeux. Nous devons enfin perdre patience et ne plus supporter de voir se pavaner avec des airs vertueux d'énormes et impudentes erreurs, comme celles, par exemple, dont nous ont gravé les philosophes antiques et modernes touchant la tragédie. Presque tout ce que nous nommons civilisation supérieure repose sur la spiritualisation et l'approfondissement de la cruauté. Telle est ma thèse. Cette bête féroce n'a pas du tout été abattue. Elle vit, elle prospère, elle s'est seulement divinisée. Ce qui fait la volupté douloureuse de la tragédie est cruauté. Ce qui agit agréablement dans ce qu'on nomme pitié tragique, et même dans tout ce qui est sublime, s'agit-il du plus haut, du plus subtil frisson de la métaphysique, ne tire sa douceur que de l'ingrédient de cruauté qui s'y mêle. Ce qui ravit le Romain dans l'amphithéâtre, le chrétien dans l'extase de la croix, l'Espagnol à la vue du bûcher ou de la corrida, le Japonais d'aujourd'hui qui se précipite à la tragédie, l'ouvrier des faubourgs parisiens qui rêve de révolution sanglante, la wagnérienne qui se noie, toute volonté éteinte, dans la musique de Tristan et Isolde, tout ce que ces êtres savourent et boivent à longs traits, avec une mystérieuse ferveur, c'est le philtre de la grande Circé qui a nom cruauté. Mais pour comprendre cela, il faut congédier l'obtuse psychologie d'antan qui se bornait à enseigner que la cruauté naît du spectacle de la souffrance d'autrui. Pourtant, notre propre souffrance, la souffrance que nous nous infligeons, nous procure d'abondantes, de surabondantes jouissances. Et quand l'homme se laisse entraîner à la négation de soi-même ou à la mutilation volontaire, comme les Phéniciens ou les ascètes, ou d'une manière générale à la spiritualisation, à la désincarnation, à la contrition, à la convulsion pénitentielle des puritains, à la vivisection de la conscience, au pascalien sacrificio dell'intelletto, c'est ce que sa cruauté l'attire et le pousse en avant, c'est qu'il tombe en proie aux dangereux frissons de la cruauté tournée contre soi-même. Considérons enfin que même l'homme de connaissance, lorsqu'il contraint son esprit à connaître contre sa pente naturelle et bien souvent aussi contre les vœux de son cœur, en l'obligeant à nier là il voudrait approuver, aimer, adorer, se comporte comme un artiste de la cruauté raffinée. Le simple fait d'étudier un sujet sérieusement et à fond est une violence volontaire contre la tendance foncière de l'esprit qui se dirige inlassablement vers l'apparence et la superficie. Dans toute volonté de connaître, il entre déjà une goutte de cruauté.